Dili ka Bisaya, ma'am. Okay, mao na akong tubag ana. Cover na ko yung pangalan kay dili ko gusto makadawat og hate sa internet. Nag-angkon ako na dili ko Pilipino. Wala ko naka-claim ana kay feeling nako wala ko'y right, dili ko gusto mag-disrespect sa uban. Sa katong video nag-angkon ko dili ko Pilipino, nagsulti ko Bisaya ko. Unya mo ni yung gi-comment sa katong video. Daghan kay mga tao sa kalibutan nga malibog sila sa difference sa culture o ethnicity. Kung magtanaw mo dinhi, makakita mo ang Bisaya refers to both ethnicity and culture. Ang rason na importante kayo makasayad ta nga lahiyang difference sa kanang ethnicity o culture, tungod kay na mga tao, pareho na ako, nga pwede isa kabutang ilang culture pero dili pod ilang ethnicity. Tungod kay nagdako ko sa sulod sa Bisaya culture, Bisaya jud ko kay that's a part of my culture. Sa tanan na mga formative years nako, nagdako ko sa Davao, sa sulod sa Bisaya culture. Ang mga Bisaya nga mga tao, tapos ang Bisaya culture, dako kaya nga influence sa ako. I mean, literally speaking, ang akong brain, nag-evolve siya sa sulod sa Bisaya culture. Kaya balo ko nga, dili ko separate gikan sa Bisaya culture. Importante kayo para sa ako nga magsulti ko Bisaya ko, kay proud jud ko nga Bisaya ko. Proud kayo ko sa akong Bisaya culture. Naidako nga part sa akong kinabuhi katong first nagbalhin mi dinhi sa States nga abi nako dili ko maka-claim ana. But the truth is, bisag dili ko maka-claim nga Pinoy ko, maka-claim jud ko na Bisaya ko, and that's something I'm so proud of, and that's something that can never ever be taken from me or separated from me. So no hate sa kaning nag-comment. Gusto lang ko mag-explain ana kay it's not true nga dili ko Bisaya. Bisaya jud ko and I'm proud of that.